Анантонна Изеннер. Изеннер. Пунаты ХКС тілінде пазы, ХКС литература занже республика сенінде олимпиадалар иштпырдылар. Хайдық анан салтыры, пүлші, ишткіншыларна тенгістерзе анды арылысқын үгірінжелер саны үспарды бі? Педес пүкілі көрзе тыңны үскені білдіртпенже. Чоқтерға керек 9 кластырдың олған ары пүл ғычылды. Тігішілерді 13-14 балы арылысқан болзы. Пүл 18 балы арылысқан. Отанзың өрін түрше 9 кластағылардың. А 10-11 кластағылар үйдек қалған 12-лер балы арылысқан ары. Нуға дыңар ол 10 класты, 11 класты, мен сағынчам көп кластыр шоу ол хакас тіліне көрінчеткен, көп үзі өн школыға шетірі көрінче, алай өн школы сонды хакас балары по немелерзе барып селер профессиональный училищелердар. Анығар мен сағынчам анцының палғылысты болыр. Пүл сыныпта арылыстылар 12 балы хакас тілі, пазды хакас литературызның олимпиадаларында хакас тілінде болған көп арық балы, 36 балы. Ой, тең болпарған, я 36, паза 36 балы. Чоқтерға керек сынапта бүйінгі күнді хакас тілінің 100 бал болған болса аларға олғанарға, анда ең артық бал болған, қайзы ұтпалған бұл олимпиадады 8-18 бал болған. Хакас литературызында 10 класты 6-10 балдың берілгін, балдың 6-10 бал алған үгірінші, қайзы 100% кепрай чақсы итсалған. Анзы өріндіше, што олғанар біздің хакас литературызының президентлер хакас писателерінің хықшытқанына. Пазы үзіріп білшеткініне. ХКС литературызын алзы анды пүл шыра аймағы арылысты. Олар пілес мәрінді телім арылыс пен жылыр пүл хайды болып келділер. Аснапта педипстің положение хостыры көрзі школьный этап, ештірілше пазы муниципальный этап, анын ол ұтқынар кетше республика сенінді арылысырға. Муниципальный этап депістің Иртпалыға керек, 50% 100 бал болзы, 50% идвізіргер заданені. Ол 50-дің аспазы, ол республика сенінде арылыс болбенше. Аның арылшыра аймағында олғанар, еде 50 балдың ас болбен, бер келп болбенше алар. Бүл хакас литературызның олар, ол парокты аз болғанар, бүл арылысқанар, но чоқтазы салтырларын тыңны пөзік немес. Но арылыс шытқан оға өрністік, што муниципальный этап толыр ол саны аз бол шытқаны. А ишткіншілердің антингністерзі пүлгі салтырлар ше өріндіршелер бі? Тігішілердің көрзің хакас литературызы пүлгі тігішілдағызның артықарық көрінші. 6-10 балдың 10 класты 6-10 балы албығыныр, 9 базы 11 класты 58 балы албығыныр. Ол оға шақсы көздім. Но мен Лариса Енчина Чебадаевына шоқтысқам, ол болған біздің хакас тілінің олимпиадасының шарғыжызы, ұстап парғынаны, ол түкше тігішілдің тегінестірзі бүлгі салтырлар көміз төбін арық. Но адаңар тігішіл 9-10 азыры балар алған ұрғанлар, амында 8-18 пөз салтыр болған. Чексі алзы шықықас тілін қайдағы школыдағы балар ең шықсы пілчелер? Педе көргінді чылдың хакас национальный гимназия шақсы көсіше, асқыс лицей интернаты шақсы көсіше, пазы қызыл қарызықтағы өн школы. Пүл үйдек болып арды. Асқыс лицейінің шибіргі бістің болған чеңізші пазы призерлер, ол аның саны шитоника балының арызында. Асқыс лицейінің, ой, асқыс аймағының аңызы шармызы олар не, он балы олар не. Есекс балы асқыс лицейінің. Ол ұтқын балыларының арызында. Мен сағынчам, ол палғылыстық маға алчырдың ештіршілігін ол олимпиадына көрзі, немедің палғылыстышам, көбізі ол балылардың шеңісілерінің келген арқары қызылғары соқтың. Егимназиядар, пазы асқыс лицейіндер. Еде, үгіретшіні мен сағынчам, хайде, ол Сагалака Ольга Петровна қызылғары зоудағы үгіретші, хакас тілінің еде чақсы үгіретші. Мен сұрыпсықам қайды олар экзаменер тұчалар басқа предметтердің. Ольга Петровна еші үртішедір химияны апарша. Салтырларын көрсікінді химияның 100% жылдың. Идек жақсы тұчалар, екілер шоғыл. Аныңар мен презе тұчалар хакас тіліне көп шас бершелерді қайдеді. Балыр егіні, алай оғыны тұтпыл бастыр. Аңзы сабы, мен үнетін сұрыпсықам олардың салтырлары бірай экзаменердің шақсы.
Пасын шоқтерға керек, мұнда оға өрністіл сағалақ фротарын алғыстып зашықсым, қайзылары, қызыл қарызы алды шутовшалар, еде шылдың паларын, мен зақшым, еде салтырлар, бершелер, педи бұл протоколарды көрсікінді сағалақовтардың фамилиялары оға көп призерлер пазалі ұтқын олғынарының арызынды. Мен сағшым, ол үже бабадың. Сөбірдің қайсылары ибді хакас тілінің үтірі жоқты шалыр, базы хакас тіліні паларын қынырғы көнікті шалыр. Анзының балғылыстық сақшы, маның арылу қалғызым оларға сағыла құрытына. Амды бұл олимпиадалар шеңізшілеріне постың білізін регионер сеніндегі олимпиадада керечілі берірге керек е. Амдық олимпиада пұлтыр бастағызына ерткен е. Чиберга тюрт, чиберга бисмарта, бістің икінде регионер арызындағы тюрк тілерінің базы культурызының олимпиадызы болыр. Анды түгі жыл арылысқыныр бістің Алтай пазы Тува, пазы Хакас республикасының олғынары 9-10 кластағылар бүл пісаны көмес алғыдым идіргі сақшабыз. Кемеров облысының қырырға, пазы Иркутской областың анды тафалар бір, пазы немеді Кемеровті телеутыр, пазы шорлар. Мен сақшам пасқыларға пасқып соқ, татыр станция пасқып, спешік қығыр олимпиады арылызырға, анзы көрінір қадей, пішіктір шарыз шалыр болай, ну, пер арылызырғалай шоқ ба. Тіге жылдың шоқты біздің сыныпта үйірінтірше Хакас республикадағы, ой Хакас республиканың бізді көдіріпскенер Асқыс лицейінің пазы Қызылғарызуғдағы үгірінші 9 класты, олар едеқ межегенәлі олимпиадады ұтып алғынар, пастағы орын алғынар. Анзы сақшам үгірішілерінің салттары, школының салттары, еде олғынарны Хакас тілінелі немес, пазы түрк тілеріне, пазы культурызына көніктір жеткені. Базы пүл пастағызына кішік алдағы чөрт класты көріншеткен балырдың ше дистанционы олимпиадызы ерті. Ол ше нұғадың әрек керілген қайдығы бөгінің? Сынапта біздің республикада қазына программызы бар, қайзы дылша кішік базы ұрыға алардағы алырыны қайрылып қалары, ол біздің правительство сенінді ол программа апартылша. Едек біздің Виктор Михайлович Зиминнің Чахи Хостра көрілген, чтобы біздің кішік алдаға ұлғыныр, үгірінгінір национальный гимназияды. Аға Хостра тігі жыл бәседе кергі біз ұлғынырды, анды бастағызына ертірілді, анды порядок бар правительствоның, немі Чарыди Хостра, индивидуальный отбор, то есть олғынарының көршебіз оценкаларын, пазы көршебіз қайдық чейдігілерге жеткенер, олғының портфолиозын. Мұндық анализ етіскінді кішік алдағы балырының оценкалары шақсы, мұндық олимпиадыларды, мұндық арылысқын пичіктері асқынақ, ауыл прай балыр берше. Но едеде болзы 6 балы кіріп алған пейсіз класға, ол илік бал алғанар, оларының арызында 6 кішік алдағы балылар үгірінші. Аның олса ақысының базы, и кішік алдағы олғанарыны, чтобы де чингісі болырға, базы көніктірге, иде олимпиадыларды арылыздырға, андық бүгін алғыпс. Амирт барды біздің орыс тілінің олимпиадызы, чибіргі сексті болырға керек болған математиканың олимпиады, но соқтардың палғылысты писаны бір неделіға ұзырыдыпсығыпс, чылдырыпсығыпс. Аныңар орыс тілінің олимпиадасының сұрғым, Анырт Шепстің республиканский центр информатизации. Көргінді Таштып аймағының олғынары чингісші полпартырлар. Ол кішік алдағы, кішік матурдағы олғынаранды бар, кішік арбыттағы олғынар бар. Аныңар мен сақшам математиканың көріпс кемнер ұтқынар. Бірай арылысқан орыс тілінде 42 үгірінші 6 аймақтың, 6 аймағында біздің кішік базы Рыхал Чоғыл, қызыл қысалды бар, анды олған ұршоғыл. Шыра аймағының басқы районыр бірай арылысқаныр. Алғыс болсын Анантон Напюн Псергіл Пырғынаңар үшін, Ибрай Сұрғылырған Антырпергінің үшін. Аным жүхтар. Аным жүхтар.